As nou rap, dan rap ik rich, want ik wil die flexie. Ik wil die kippie, ik drink nog kippie op weekend, huh? Wat ze bier, ik zoek je nog heine, ik drink je nog dice. Zeg je nog, hij nog twice, huh? Wat ze rijmen, bro. Wat ze rijmen, zat ik hier feiten voor een weekend, ik is amazing, gaan er nog kippie. Ons is bij blinders, feiten, strijd in die baaien, deze kaas, wat wil je praten, ik wil je nog raas. Kop een machine uit, gaan nog praten van de gun, ik ga nog blazen. Alle ba rap en kip die kak wat hulle praat is er nou stroond. Ek wil nog praat, like ek is nou top. Ek is nog high nie, fok aan die fame. As ek nou loop in my plek, allemaal ken van my, hulle lig ook maar net duim. As ek nou loop in my plek, allemaal ken maar van my, wat ook rap van lankel af. As ek nou praat, dan lyk het ek kip. As ek nou sê wat ek is laat weet. As ek nou wees dit waarvan af ek kan dan kom, dan lyk ek moet relax. Huh? Wat relax? Nee, fok. Wat relax? Nee, fok. Koppelie kops van ek lep met die ouwens wat allemaal het in die gloks. En dan praat die, ek praat die van machines of dat die. Ek het die blyd, ek sê in die tram en strijd, want ek het vir CJ en ons is great. Kom ek my lach hier soos Khalifa, ek het dan was, ek speel FIFA, wees nou strijd en ek rijd. Fok jy man hy, fok jy met die.